O mienh muoz-doic aac, yie ih hnoi yie oix ndau wuov nyei zoux deix naaiv mbuo naaiv mbiauz. Naaiv se ndau wuov koiv nyei mbiauz oc, faix nyei. Hlo nyungc naaiv mv nangc yaauc naaiv, yie longc faix nyungc. Naaiv hnoi mienh mbatc daaih nyei mbiauz siang nyei. Liuz naaiv ndau wuov, yie zorqv daaih caux naaiv mbuo deic-bung wuov nyaah juotv wuov oc, daaih caux jienv mbiauz mbuo. Jangx zuqc naaiv mbuo daaih za'gengh kuv haic mienh muoz-doic aac. Naaiv ndau wuov yie oix se zoux deix daaih ndau wuov nyanc mangc gaax. Lauh haic mv duqv nyanc aqv. Ndau wuov haiz jangx taux nyei nor, ndau wuov ih hnoi oix zoux deix daaih seix mangc gaax. Hnangv naaiv tov mienh muoz-doic ndau wuov nyei caux jienv. Naaiv se ndau wuov maaih mbiauz, naaiv maaih ndau wuov funx, mborqv funx daaih an jienv. Naaiv maaih deix ndau wuov fa'ziu nyiemz, ziu nyiemz. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh eix duqv nor mbuo haih zuotc jienv zoux yaac duqv nyei oc. Mv zeiz zuotc yie mv baac mbuo laanh zuotc nyungc. Daaih liuz mbuo maaih maanc nqa'haav hingv mbuo haih duqv deix mbuo Iu-Mienh nyei lai-hnaangx. Daaih ndau wuov nzunc baav Janx gorngv naaic gaax mbuo Iu-Mienh mbuo nyanc haaix nyungc lai-hnaangx, mbuo haaix nor zouv lai-hnaangx nyanc nor, mbuo haih ndau wuov maaih nyungc baav nyungc zeiv daaih bun ninh mbuo gorngv mbuo nyanc nyei lai-hnaangx se hnangv haaix nor oc. Yie zorqv deix wuov biauh nyei ga'naaiv la'haaix. Naaiv wuov deic-bung, wuov Janx-Taiv deic-bung nyei, ninh mbuo an laapv nyei laapc-liuc wuov, mbuo an diqv dien hnangv. An diqv dien hnangv, mbuo mv zuqc an camv. An ndaang daaih duqv. Aengx deix naaiv ndau wuov sieqv dorn ninh caauv fun-ziu caux jienv wuov nyei wuov yienh si nyim morc daaih. Ninh mbuo an diqv dien, ninh bun ninh ndaang maaih mueiz hnangv. Bun ninh ndaang maaih mueiz hnangv. Liuz nor mv gunv funx mbuo an deix mienh mv baac mbuo an dien naaiv wuov fun-nqaai. Naaiv ninh gauh aengx maaih dien mueiz yietc nyungc, mbuo an diqv dien hnangv, zuqc an camv, mienh muoz-doic. Mv baengh naaiv ninh ndau wuov caauv, ninh ziouc caauv ziqc nqaai daaih liuz, nzunc hnoi ninh zorqv wuov la'dorngv daaih caux jienv oc, ndaang gau. Laengz zingh nyei sieqv dorn ninh zoux mv deix daaih bun yie duqv zouv lai-hnaangx la'haaix longc. Ninh caauv daaih naaiv gengh ndaang nyei. Naaiv yietc nyungc mbuo an diqv dien bun ninh maaih mueiz hnangv, mbuo yaac mv zuqc an camv. Naaiv gengh mbuoqc naaiv hnangv oc, diqv dien hnangv. Yietc nyungc mbuo maaih diqv dien ninh mueiz hnangv. An dien baa, an dien nyungc, an dien nyungc oc naaiv. Forngv longx nyei. An dien nzauv. Baengh nuov. Dauh mv eix duqv nyanc baengh nuov naaic mv zuqc an oc, an diqv dien yie naaiv. Mv an naaiv yaac mv kuv. Liuz mbuo zorqv ziouv dangh. O, gaengh haiz ndaang haic mienh muoz-doic. Naaiv hnoi mingh mbatc daaih nyei mbiauz siang gau. Liuz nzunc hnoi mbuo zorqv naaiv nyaah juotv naaiv oc, daaih an jienv. Nyaah juotv naaiv, an naaiv, zoqc. zeiz maaih caux mbiauz naaiv, naaiv yie mv zeiz maaih. Nzunc naaiv mbuo mingh zorqv ndau wuov norm ziuh normh daaih liuz mbuo njunc jienv liuz nor mbuo an jienv caeng. Ok, dangh buangh jiex oc mienh muoz-doic aac. O mienh muoz-doic, nzunc mbuo zorqv za'gingx an jienv ga'ndiev. Naaiv baeqc naaiv se za'gingx oc. Ndau wuov buatc mv bung naaiv baeqc naaiv, naaiv se za'gingx. Liuz naaiv maeng naaiv wuov ziuh normh. Liuz mbuo zuqc jangx jienv an jienv liouh laah oc. Mv an liouh laah nor ninh mv kuv. Naaiv mbuo zuqc gaeqv liouh laah daaih an jienv. O mienh muoz aac, dongh wuov jang yie zoux wuov ih zanc mbuo daaih ndau wuov mangc naaiv gengh kuv gauh oc. Naaiv nyaanh juotv liuz nor ndau wuov zorpc jienv mbiauz la'haaix. Yie seix liuz gengh kuv nyei oc mienh muoz-doic aac. Gorngv mbuo ndau wuov mv nqemh nor mbuo yietc zungv mbuo daaih nyanc oc. Naaiv za'gengh kuv haic oc. Yie seix gengh haiz maaih mueiz gau. Naaiv zorpc jienv kuaaiv nyei mbiauz. Bun yie ganh nor yie gengh haiz kuv nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic ndau wuov nyei jangx taux mv deix mbuo zinh ndaangc nyei lai nyei fai. Mbuo se gorngv mbuo daaih zouv nor ninh ganh norm mueiz. Se gorngv mbuo mbuo daaih nor ganh norm mueiz. Mbuo mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo an wuom zoqc nyei. Liuz mbuo manc-manc bungx douz sienc nyei, manc-manc ndau wuov nyei mbuo, manc-manc zouv. Nor ndau wuov daaih yie mbuox nyei sieqv dorn daaih seix mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Naaiv wuov ninh, dauh naaiv se wuov ninh seix nyei mienh, bun ninh seix mangc gaax. Se gorngv ninh ceng nor se kuv, se gorngv ninh mv ceng liuz nor, ndau wuov hiuv duqv gorngv mv kuv aqv. Nyanc deix nyanc juotv. Not bad. Good. Mienh waac nor gorngv. Kuv gau. Laengz zingh oc, nzunc ninh zuqc mingh da'laatc aqv. Naaiv ndau wuov phone yaac mbui, ndau wuov Naaiv se ninh gorngv kuv nor se ndau wuov nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic tengx jienv mangc oc. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz ndau wuov nyei kuv nyei, ndau wuov buatc kuv nyei nor, ndau wuov tov mbuo zatv subscribe caux wuov sung norm mbu'nduqc nyei bun oc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo lomh nzoih juangc jienv tengx jienv ndau wuov zoux lai-hnaangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc.